Backside, backside, backside. Blinding, backside. Ah! Ako na blind! Ida na, James. Wait lang, extreme sniper ako, tol. Kaya. Ay, agisa mo. One enemy remaining. Oh, patay! Oh, si GG. Wait lang, nagdalaga ko man. Oy, bobo kayo! Legit yun, legit. Kita nyo naman, kita nyo. Baba! Bobo! Now, Ang daming box. nag-restock kasi ako eh. Bitch, tabi. Saka pa. Ina. Yung turret. Turret. Asan? Wala tayo, okay? Oh my God! Masakit na nga sa Discord, masakit. Okay ka lang ba Masakit sa palit? real life. Oh my goodness! Nagulat ako eh. Ikaw ka na Oh, takas. Putang ina, mali yung direction ko. Ina ka? Ina mo! Tang ina nyo! Hindi pa Ano natin yun? inult na nga. Setup ko yun. Akin na. Nag-hook yung trash, kinancel ko. Eh man! Ikaw nag-flash out, ako in-hook. That was part of the plan. Hindi tayo pwede maging Japanese hypermarket. Irashaimase. Putang ina. Kaya ginapak na lang. Ginapak ng halaman yun. Leave me alone, what the fuck? Tingin na. Nakapit na nga siya mo. Ito na. God na to, God. Okay. Uy, ayun. Asa natin spy, James, ha? Scanning ahead. Saan nyo? Malakas kayo, tol. Dito ako sa A. Barilan tayo, tol. Barilan tayo, tol. Barilan tayo dito ako sa A, tol. Ay, tama na nito jet. Halo na naman. Spike down. Uy, gago. Spike down A. Abusin ko to eh, aray.